Naimbag na oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam a nagpailingad iti nagan a lovely, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan a lovely, kat iti agdama, adaak dito'y Canada. May saak kadagiti naayat amang padpadaan iti tunggal upload yo, manipod idinasarakak dito'y channel yo. Siguro, ado kadagiti dumdumngeg ti saan abasta mamati, kadagiti ipatpatangatang yu apadas. Nang runa kadagiti saan pay a nakapadas a nagabroad. Ngem kada kami nga OFW, ammumi at talaga ang mapaspasamak dagiti ipadpadrama dagiti kas kada kami. Kaya't kumat nga ibinglay ti padas kumanang, kat sapay la kuma, tama pagasatan met ama idrama iti programa yo. Di makelak iti rigat, ngam uray kaskasano, ingka gumaandak a pinagadal datatang kananang. Isu na laeng tatalaga asaan mi akabailan, nang runa idinatay day dinanang. Isu a nagpatingga aklaeng iti high school. Inka gumaak tinagsapol iti panggadak, idi amok adyakon makaadak iti kolehyo. Kat nagasatak, tanakastra ka sales lady, iti may sa apagtagilakwan, ijay lugar mi. Masapol nga isimpak dagiti tagilako dito ayan ko. Tama no agungat yung supervisor mi. Narigat ti agbalin as sales girl. Ano sa? Tinapatot sa taga-trabaho. Masapol nga da panggadak. Tapno makatulong ako. Oh, lovely. Makumikom ka man na mga simsim pa kadagiti nakadisplay at chichirya dito batog mo. Masapol, Sir Emil. Saan nga min anapinta sa kitaan nagkaiwan na dagiti display dito at chichirya. Amahan mo makita ni Bisor. Ay na, talaga nagagat ka. Mamatiak nga dayo ti magtan mo. Sir Emil. Ken mabalin ka di lovely. Emil ko malatan ti iawag mo kanyak. Di nakawagan iti sir. Tagpada talang mo't nagpapay dito groceria. Sa anak mo't abos, wano Bisor dito eh. Sikat in charge iti bodega, pangalalaan mi iti stock. Saan ka di? Wen, ngam sa anak abos, wano Bisor. Isa pang nga asim. Emil ko malatan. Di nakawagan iti sir. Takas iti naibagakon. Agpada talang na empleyado dito eh. Maalusam ka ditag trabaho iti groceria, anak ko. Wen tatang, apay kid di na saan? Nalagaan laang matitrabaho kijay. Saan na kamarigatan? Saan na pa'y mainitan? Magmalmalem anak katakder ka, lablay. Sakit sobra-sobra ti oras ti trabaho yaw. Agasam nga ita sumrek ka ita alas 7 itagsapa, alas 8 ton iti rabi inurumwar ka. Tatang. 13 oras ti trabaho yaw. Agasam nga ita anak ko. 12 oras laang tatang. Taadamay sa oras a lunch break mi. Oray pay. Sobra-sobra talaga ti oras ti trabaho yaw. Naibag kumaan umdas mo ti sweldo yaw. Tatang, iti panawon ita, saan arumbang agreklamo tayo? Ti importante kanyak itakit ada trabaho. Makatulong ak kada kayo. Anak. Isu nga awan anyaman na day tatang. Kas itinakon-akon, kabailak ti trabaho kaya groceria. Saan dak apagdanagan? Agyaman ak ta pinaggamdi pa nangawis ko kan kay ta, lovely. Emil. Siguro. Saan mat na may limod kan katirantak?
Nalabit anarik na matan nga agayatakan ka. Ha? Amo kami nor de edad ka pailang lovely. Ngam talagang agayatakan ka. Iso asapay lang kumatay kami ti kundaway dayto riknak. Si kanti nang ibaga nga ubingak pay laeng. Numabalin ko ma, jak pay kayat asir kan dagita abanag. Lovely. Pasensya kan Emil, nga mabutengak pay lang amin. Jak pay napadasan tinakiayan-ayat. Sa anak mo't nagap apuragat. Nakasagana nga aguray. Basta pang ngasim. Tay karim kanya ka di nakliklikan. Gapoy ti impudnok idakan ka. Sa anak akasta Emil. Anya ko maaga po aliklikan ka ngay. Agyaman ak nakasta lovely. Agyaman ak unay. Sino jay kanayo namang itulutkan ka no agawid ka, anak ko? Ni Emil tatang, katrabaho kay di groserya. Agar-aram kan ka? Tatang, Ibagam ko makanyak tagpay sulablay. Agar-aram ka diken ka dayjay nga email. wan tatang. Di ka kayat abyangan no may papaniti day taabanag, anak ko. Ngam palagipan ka laeng. Obing kapay, ag 18 ka laeng. Isumati ko na ka ni Emil tatang. Ngam saan ka no nga agapura. Makauray ka no. Basta jakla ka no lapdan nga agayat kanya. Manot tawon nan aya dayjay nga email. 24 tatang. Nay, adayo gayam nga inaunakin ka. Ay, kasi tinakon-nakon, lovely. Saan ka alapdan may papanitikas ta abanag? Ngampang nga asim kumataagan nad ka, tanay. Ubing ka pa'y unay, anak ko. Amok ahusto ti balakad ti amak manang Emmy. Kanuray siyak. Kasla mabainak pay laeng amakinobyo iti day di agundaway. Iso na laeng tanasaet ni Emil. Talaga adinak sinardengan. Kanayon nga adda iti sibay ko, iti tunggal kanito akasapulak ti abaga apagsadagan. Kanayon anakasagana amang tulong kanyak kan iti pamilyak. Iso analaka na awis ti riknak kan kuana. Iti isasagpat ko iti tawan ko asa nga 18. Isumeten ti panangaklon ko ken ni Emil. Ngem kagiddan ti pannakinobyo, ti kanayon a panang balakad kanyak ni tatang ko. Tatang, sumrag akon iti trabaho. Nay, di ka na yun nga ibilin ko kun kalablay. Di ka makaliplipat, anak ko. Amangan numaylawan kayo kun ni email. Kanayon alaglagi pagday taabilin nyo, tatang. Di kay agdanag. Si kalaang di pa kalaglagi pak iti dahidi inam, anak ko. Diyak kaya't amay sagmak ka. Saan to mapasamak day ta, tatang? Takanayon nga aganadak. Rumbang laan. Laglagi pa nga awanan dahidi inam. Katjak lakit di kabailan no adamat dakes ama pasamak ken kalablay. Tatang. Tatang. Isa pang nga asim kuma. Aganad ka akanayon. Di mo baybay antibagame. Aganad ka akanayon, anak ko. Anya ngay lovely. Sumurot ka iti pasken ni Dayan? Kayat ko kuma. Ngamrabiin to no aga po tayo ditoy. 8:00 tayo nga agritera iti groserya. Anyan to nga orasan ngay amalpas tayo no makipasken tayo. Di ka agdanag. Tay tulod kan tumot lang iti balayo.
Alangan mo tabaybayan ka. Emil, Kan may sa, ligalak mo tan kini Tata Cosme nga amam. Amo na matasan ka abaybayan. sa bagay mo't kit di Isa sumuro takit din ni ayan dadayan. Maminsan tayo lang mo ta makarelax. Sa nabalit awan sarag tayo no bigat. Ta saan mo ta mangluklukat iti Domingo ti pagpapaayan tayo o groceria. Ang numadi ka. Saan ka pilitan, lovely? Narigat mo't ano pilitan ka. Narigat no pilitan na kunam. Ngam sa bali mo't ti tenor ti panagsaom. Madlaw nga da pasugnod mo. Ha? Ni, awan na. Apay ko mga agpasugnudak ngay. Ay na Emil, kabisado kan. Iso adinak mapaglibakan. Ha? Iso nga... Alaman laangan. Sumuro ta kidya ayan dadayan. Apaman nga agretira tayo iti trabaho tayo. Maulawa ka talagan, Emil. Kaya't kunti aginda. Ay sus, kasano ngay? Nung kaba alam ko matagpakadatan ka dagiti kakadwata. Dalaga ajak ka ba ulan, Emil? Pampanunutot mo ti agawi dun. Sana ka ba ulan ti bagik? Sa bagay, imbagamot ni Dayan ang mabalin tayo ti umyan dito eh. So nga umyan tan na dito ayan dadayan. Sa anak mo tan nga agawid. Ha? Saan ka akayata panawan dito eh, lovely? Nagkuyog ta ngay may dito eh. Iso arumbang lang nagkuyog tamot lang nga pumanaw. Emil, Iso nga na. Umyan tan dito ayan dadayan. Inton bigat tan nga agawid. Itulod kan to. Tasyak tagpalawag ka ni Tata Cosme. Anya ti kayat asawon da ito'y lovely. tatang, Amom, agduan abulan na palpaliiwon ka. Manipod iti day di saan maapanagawid dito'y balay akadwam ni Emil. tatang, Pudno a lalaki ak. Ngam kabisadok dagiti madmadlaw ko itaken ka. Agsipod takas ta ti jarday di inam, idi inaw na ka. ha? Kat sa anak lakit ding agbindot anak ko. Oh. Di mo man aklonan kanyak ita. Amok amasikog ka. Tatang, pakawanan na. Pakawanan na, tatang. Di na ko makagura. Pangasim ko ma. Anyan anak ko. Kanayon mo't nga ibilin ko kun ka nga aganad ka. Adi ka sumrek iti may sa aba nag-asaan ka pa'y nakasagana. Gaman yan ta napasamak latamot ti saan kumarumbag. Pakawanan na, tatang. Pakawanan na ko ma. Iti na minsan laapan na kailawan mi ken ni Emil, nakarga anak manang Emi. Idi damo, nagbutangak, taamkak akaguranak ti amak. Ngem man nakaawat ti amak. Kat isupay amismo tinangandingay ken nang taripato kanyak, agingga ang nagpasngayak. Idi madanon ti makatawan ti anak mi ken ni Emil. Inggiddan min ti kalay sami, iti pan nakabunyag ti anak mi. Nagagat ni Emil, iso nga awan ti makuna ni tatang ko. Iso na laeng tauray kasano ti kinagagat na. Marik na milatta ti panangkinit kada kami, tinalabas a kinarigat. Saan nga umdas ti matmat gatak para kada tayo, lovely? Lovely, isa ang mabainak ka ni tatang mo.
Ala, Tang mo. ala ni daytoy. Tatang mo kung kunanakit din. Tatang mo matan ni tatang ko ata agasawatan. Kaya't kaatulungan amang gad Emil. Iso nga agtrabaho akmanan. Ay, saan? Jakayat nga dama ko na ni tatang. Anya ko mga itim ako na ni tatang ko. Amom anasingpot ni tatang. Daytang arot ti pagbay na klaunay kan kuana. Saan nagaputan na singpat kat maabuso matan? Saan kamot nga abusado a tao, Emil? Makitak tinapalalo a kinagagat mo. Ar-aramidom ti amin, tapno maisakad mo ti pamilyata. Mairanranod pa'y ti amak. Basta mabainak, lovely. Iso apang panunutok ta agabrod. Anya? Wan, lovely. Katsapay lang ko mata maawatam. Agabrudak para iti pamilyata. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagasat ka nga rod kadagiti amom dita, Emil? Well, lovely. Isang awan tirong nga pagtanagan yung kanyak dito eh. Na kayo nga eh. Kumusta kayo ni baby? Ni tatang, kumusta? Nasayaat kami dito'y Emil. Di na kami pagdanagan. Ni tatang met, kanayon adamagan na kakanyak. Kanayon abilinan nak nga umawag ka. Tapno saan ka kano ama ikawa. Kasta ka di? Talaga na singpot ni tatang. Sigudan nga amom day ta Emil. Iso nga awan maibagak kan kwa na. Kanayon pa'y kat di nga iso ti mga awir ka ni baby Iso asyak, may ikanak mat iti chance sa mga deliver kadagiti lakok a cosmetics. Ala, ang mga numabambannog mo ni tatang ang mga awir itanak ta. Ay, saan? Di ka madanagan. Lovely. No kasta kayat mo lang pati manggad. Nasaysayat la siguro nga umay kamantin dito ayan ko. Ha? Agsapsapol na giti amok iti kadwada. Kinasarita nak narod nga ang mga nada may rekomendak. Kayat mo ka di? Ay, uwan apay kat din asaan ngay? Kayat ko, Emil. Kaya't mo asawan, naurnos amin ang dagiti papilis mo, anak ka. Uwan tatang, kompleton. Ag-flight akmatan iti mabiit. Ay na, maikawa kamin tulakit di kan ni baby. Tatang, ano sa nyo ti anak mi ka ni Emil Isulaangan ti asikason nyo. Tada kamin ti makaamo ka ni Emil nga agpawit kada kayo. Saan nyo apakadanagan ti apukog? Saan ko abaybay ang ti anak yaw? Ay wanak ti apukog. Agyaman na kada kayo, tatang. Talaga na singpat kayo. Kat mariknak tinalaos apa nang ipatagyo kanya. Kada kami iti pamilya. Lovely, anak. Naggasatak anaadaan iti man nakaawat. Kan manang ipatag nga ama, tatang. No si bibiyag pa'y day dinanang mo. Masigurado ka kastoy mo't lang ti aramidan na. Amangan no nalablabos pa'y Tatang, Tunuyan yung agasawa ti arapaapyaw. Kat ikarik ang nakasuportak akanayon, lovely. agyamanak, tatang. Ngamnay, di yung matliplipatan ti partido ni Emil Saan daman niya agkidkid daw iti tulong kada kayaw? Da kayon tagdisnudo ang mga ibingay iti napintas agasat yawan. Wan, tatang. Di kay agdanag, ta saan mi aliplipatan ti bilin nyo. Lovely, baligi ti kaadata dito abroad. Nga oray makuna kasambahay talang dito .
Kalkalpas lang ti panagsarita mi iti cellphone kininanang ko. Kat nakaragragsak anang ipadamag kanyak. Analpasin ti balay anay patakder para kadakwada. Maragsakan ak iti daytaan na amwak, Emil. Maragsakan ak unay. Ni tatangay, nakasaritam ka din? Wen, natarimaan ng balay. Kat jay anak ta nga aywanan na. Nagadu nga ipagpagatang na. Di ka agdanag. Ada umdas nga ornong tamang ipaay itinapinta sa masakbayan ta anak ta, Lovely. Katamo ka magatang tataan yaman na kayat ti anak ta. Wen gayam, Emil. Saan akayat ni tatang nga awatan jay ibagbagatakan kwa na nga isagot ta adaga? An-anon na kanungay day jay? Datakan ulatan ti makaam mo, tapara mutlaang kadatakan iti anak ta day jay. Talaga nagsingpat ni tatang. Saan nakas iti daddoma? Emil, Sana bali, Lovely. Tayo to naglepas ti kontrata ta. Saan tan nga agrinyo? Agawit ta na di Pilipinas kat agdadin na tayon. agyaman nak, Emil. Kastamot at talaga ti panggap ko. Masapol ngamin nga datay ti sibay ti anak ta iti panagdakkel na, Lovely. Wen, Emil, kat agyaman nak unay kan ka. Tauray no ubingak unay nga inasawam. Nagbalin ka responsable. Kat pinanaknakam akabailan nak nga igiya. Tapno sumaya at tibiyag ko, karamanan ti amak. Aglepas inton Pebrero iti umay atawan ti kontrata ni Emil manang Emmy. Mayo met ti panaglepas ti kontrata. Ibagpaga ti amo mi dito'y Canada, akayat da nga agpaay kami pa'y kadakwada. Ngem desidido kamin ken ni Emil nga ag for good di tapagilian. Kararag mi nga aglepas tumot kuman ti pandemya. Tapno na anay ton ti ragsak mi, iti den na ti anak mi, ken dagiti ipatpatag mi iti biyag. Kadagiti padak nga OFW, amok anarigat ti mayadayo kadagiti ipatpatag tayo. Ngam para mutla kadakwada ti araramidan tayo. Iso asaan tayo kumangarod alaukan, iti kalukwan, ti kaadda tayo, iti balasiw taaw. Kat kang runaan na, buyugan tayo iti kararag, gan panagtalag iti Diyos, ti amin nga aramidan tayo. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Lovely. Pagayam a Lovely, agyaman aken ka. Agserbi nga inspirasyon iti kaaduan daytoy napintas nga insalaysay mo. Mangipasimuda ag daytoy nga iti uray anya apanawan. Rigat man wenno ginawa, no lakit di tanatibker ti pamati tayo iti namarswa. Kat magunod tayo ti baligi nga uray adupay ti lapwed. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugot iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Wendy, nga iti agdama, kat adda iti Kingdom of Saudi Arabia.
Ngam sakbay na papagayam, palubusan da kami man pa'y amang ipatangatang kadagiti kablaaw. Happy listening kadagiti sumaganad ni Cecil Tabriela dita Batangas, Vina Marcelo Vlogs dita Hong Kong, Robert Garcia Jr. dita Abu Dhabi, UAE, Aida Garcia dita London, United Kingdom, Tawataw TV dita Dubai, UAE, Willie Galvez dita Imos, Cavite, Jovi Galera dita Riyadh, Saudi Arabia. Kan awisan da kayumat papagayam nga ag-subscribe iti YouTube channel ni Mark Fermato. Ituloy tayo nga roda basaan ti surat ni Pagayam a Wendy. Dear Manang Emmy, when dilatan ti iyawag mo kanyak, kat namnamaak nga amin anagan anakalanad iti surat ko, mabaliwan ko ma. Iti agdama kat addaak ditoy Kingdom of Saudi Arabia. Noan niya ti eksakto a lugar, pangaasim tadi mo matan ibasa. Napatag ti pagkasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas manang. Iso nga ingka gumaak ti agabroad. May kadwa lugaran daytoy ayan ko ita. Ta ididamo kat nagapuak iti sabali a pagilyan. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng dita Pilipinas. Nasaya at tasimangpet kan anak ko. Ape asaan da ka makunta kaya? Itay pa'y ngaw awagan da ka. Talaga ama din san ti cellphone ko tatang. Kanayon ama lobat. Ay por Diyos. Tinasayaat, mapan kan ija ospital. Ha? Apay tatang? Sino tina ospital? Naitaray ija ospital ni Aljon nga asawam. Nabartag anag motor iso na disgrasya. Anya? Iso akasayaatan no mapan kan ija ospital anak ko. Tiipag mo taad da ija ita saan da kakit nga rod ang maawagan itay. Mapan kan, darasem. Una yan tinapasamak kan ka, Aljon. Namin anumat ngamin nga imbagakan ka. Nga awan tinasaya at nga itdan ti motor. Ngam natangkan ti ulom. Ang motor kalata nga uray no nabartag ka. Anya nga ita. Nagrigat lang nga rudan ti adda ka sa saad ta. Ngam kasta pa'y tinapagtang mo. Kasanulaan ang tibiyag ta. Nagbasit pa'y ti anak ta. Iso pa nga asim ta lumaban ka, Aljon. Di na kami kumapanawan iti anak ta. Kasapalag ti katakunay-nay ko amang padakdalgan ko, ana. Lumaban ka kuma, pangasim. Lumaban ka. Anya ngay anak ko, kumusta di asawam? Kalpasan ti makabulan akaadda na di ospital. Mabalinan nga agawid tatang. Iso na laang ta. Wendy, anak ko. Una yan tinapasamak tatang. Malaksid abadalan ti panagsauna. Saan pa yun ang makakunail? Gapot at spinal cord namat ngamin tinapektaran iti panakadisgrasya na. Ay, anak. Nasam da ito yung napasamak tatang. Agbalinan a bedridden ni Aljon. Iti tawan na a 24. Ubing launay a maidalit.
Ay, saan tayo mat anagayatan tinapasamak ken kwa na, Wendy? Kasanon ti babayadan ija ospital? Nairemedyo kon tatang. Kapilitan ang naguutang Jakmat mabalin apilitan at tumulong ti partido na. Ah, Takas ko na ni katugangak. Siyak kano ti asawa ni Aljon. Iso asyak ti agiremedyo. ay unay metan. Di daman Baybayan yun tatang. Ay, San abali? Takas iti na ibagak. Nairemedyo kon. Kan nagdisnudo di ipag ko nga inaudi ang mga sikaso iti kabsat na. Iso akid daw kada kayo tatang. Nga agnaad dito iniipag ko. Tapos maasikaso na ni Aljon. Bayat ti panagtrabahok. Wendy anak, apadi ka pa'y maturog. Tatang, Pampanunutan man ti sitwasyon niyo asang kapamilya, anak ko. sana maliklikan tatang. Marigata na kami nga agbayad iti utang ko. Tawan mo ti permanente at trabahok. Anak, Iso pampanunutok ti agabroad tatang. Aday bagbaga kanyak jagayam ko nakabakasyon ita. No kayat ko kano, mabalin ko nga applyan. nay, anya ngay dedya anak ko. Domestic helper tatang. Kasanon ngay ti asawa ken anak mo. Iso da nga rod ti pampanunutok tatang. Ngamjak mat kayat apaluspusan ti gundaway. Iso at tulungan dak ko mga agdesisyon. Babaan iti tulong ti may sa agayem, naipagnak dagiti papeles ko nga agabroad manang Emmy. Makatawan payla idi ti anak ko. Iti panagabroad ko, nabati ti anak ko kanitatang. Kat ti asawak asaanan ang makakunail, gapo iti panakadisgrasya na, ti inaudi nga ipag ko tinangawawir. Ididamo kat addada ijay balay mi. Ngam kalpasan ti sumagmamano abulan, impakada kanyak ti ipag ko, nga iyawid dalaangan ti asawak ijay balay da, tapno mapagtitinulungan da kano nga aywanan. Sa anak met ang nagkitakit itikid daw ti ipag ko. Stay outak iti damo apagilyan anapanak manang. Saan amay maysa tinagbalin at trabahok. Talaga nga ingka gumaak tinag-sideline. No kabailak lang at ati saanan ang maturog, amangan no talaga nga inaramid ko. Ijay anaamamok ni Ryan. Amom kabayan, madiman tar aramidem. Anya ti madingar aramida, Ryan. Di kamot nagin ina na. No day off mo, imbes kumamapan kamot iti lugar a pagdudupungan dagiti pada tayo a Pilipino. Saan tagtrabaho kalat ta? Ken nagado ti sinarek mo pag sidelinean. Di ka kadi mapambannog? Awan ti karbangak amabannog. Tamasapul nga agipatuludak nga agipatulod iji Pilipinas. Anya? Nalabas mo't day ta kabayan. Mabalin ka di? Wendy tinagan ko, saan akabayan? Sa anak at TV broadcaster. Ha? Pasensya kan. Nairuamak kami nakastatiawag ko kadagiti kailyan nga adda dito eh. Okay lang, mat. Kasi itinakon-akon. Sa anak a broadcaster. Nalaing ka mo tamang raba kanya, Wendy. Kasta dayta tinagan ko, saan kat akabayan. Tatang,
Nairwaryo ka din, jay pawit ko. Wen, anak ko. Agyaman na ka. Kaya naitulod ko mo ni Jayan da apalayan, di kagudwa timpawit mo. Ta, impasyar ko ijay da apukaw. Agyaman nagtatang. Da kayo pa'y ket din ti marigatan ita dita. Wendy, anak, awan anyaman na. Basta aganat ka dita, ha? Talaga akas ta Tiar Aramida, tatang. Ang matanatlaw ko, anak ko. Anya day tatang? Mamitwabot iti makabulan na agpawit ka. Kayat ko ngamin ang mabayadan adagos ti utang ko, tatang. Narigat ngamin no aginteres nga aginteres. Wen, ngam ang mga naawanan ti mabatbatik ka iti birok mo. Saan da kapag danagan, tatang? Kas itinakunakon kada kayo ididamo. Talaga nga agsalsalo kagak ditoy. Iso asa anak ang maawanan. Kun oray man siguro na maawananak. Ti importante, adda maipatulod ko kada kayo dita Pilipinas. Talaga maditirik na ka. Kasano ang makapag-sideline nak no kastoy. Marik na ka agkapsutak. Apa ingatan ngay. Kasano ngay, Wendy? Mapanak mo ten. Tainak makidupong kadagiti pada Pilipino iti tambayan. Sige laang, Ryan. Ne, apa yan? Anyat mapaspasamak ka. Awan. Okay, aklaan. Sige latan, Ryan. Amang numala daw ka. Ay, saan ka mabali na panawan na kasta tilangam? Umay ka taalalayan ka amapan ni Josefa. Wendy. Ape nagbara dagiti dakulap mo. Nan, dapadapon ka man. Nagbara ka. Ay, sus, masakit kamot gayam. Agurigor ka. Umay ka tapag tumaran ka. Kumusta tiriknam kalpasan di pa nagagas ken panaginanam iti sumagmamanong aldaw? Ayos akon, Ryan. Agyaman akan ka, Agyaman ak iti panangasikasom kanyak. Awanan yaman na. Amom Wendy. Saan nga may narumbong tar aramida madanda ni awanan ti inanam? Ha? Siyak tupay. Lalaki ak. Ngam agpating ka lang iti dua ti sideline ko. Narigat namin na abuswan ti bagi. Nangruna katawan dito iti pamilya tayo. Ryan? Pudno nga datay dito itap nagtrabaho para iti pamilya tayo anabati iti Pilipinas. Ang saan mo tarumbang nga abuswan tayo ti salunat tayo. Tanada mapasamak kada tayo. Awan ti mga sikaso kada tayo ditoy. Naimbag atakas kanyak, stay out kamot lang. No stay in ka lang at kadagiti amom. Diyak lamon. Amangan no pagtrabahon da kalat nga oray masakit ka. Husto ka, Ryan. Agyaman kan ka, ha? Agyaman unay iti panangisakit mo kanya. Gapo iti nakitak agalad ni Ryan. Nakarkaron anaya si dagtirik nakankwana manang Emmy. Baro ni Ryan. Ngamkas iti na istorya na kanyak, kan naibaga dagiti nasingad agagayam na iji pagilyan anagamamuan mi, independent ni Ryan, kat di na kayat timang namnamalatan iti asinuman. Nalaimpay at tumulong ni Ryan, iso nga ado ti kasiningad na. At dapay dagiti agipadlaw iti panaggusto da kankwana, ngam di na ida ikaskaso. Iso anas daawak idikala at anagpudno kanyak ni Ryan, nga agayat kanyak. Kat gapo siguro iti kinasingpet, kan kinamanagasikaso na, jak nalapdan ti bagik anakirelasyon kankwana. Aging ga iti dimteng ti may sa apagteng,
asaan aninamnama. Kasano itan Ryan? Anya ti aramidak. Anya kumangit aramidam. Di an nadam day tabagim, kanday ta sikog mo. Anya, amom ka dit ibagbagam Ryan. Adda asawa kiji Pilipinas. Masapol nga agtrabaho aktap na mapawitak ida. Saan amabalin nga agsikugak? Anya? Wendy, di mo pagpanunutan iti dakas day tabiyag nga day ti saklot mo. Di mo pagpanunutan iti dakas ti putot ko. Ha? Pangasim. Nagbasultan. Kat imot mo ita ti bunga ti basulta. Iso adi mo kuman nayunan pa iti basol an aramid ta. Anya ti kayat mo asawan? Ituloy mo dayta. Di mo pagaramidan iti dakas. Kasano nga agtrabaho ak no dumakkel ti tiyan ko? Kasano ang makapawitak iti pamilya kiji Pilipinas? Siyak tagtrabaho para kadata. Ha? Ado ti kagayim ko dito ang makasaritak. Tapno maisarrakdak iti kanayunan na sideline. Doblyok tagagat. Tasyak ti manggad para kadatadwa. Tapno dala ta may pauit mo iti pamilya mi iti Pilipinas. Basta nadam ti baging. Kang runaan day tasikog mo. Day talang ti kidawag kan ka, Wendy. Aglepasan ti kontratak dito, Wendy. Apag isumot niya ginuman a bulan ni baby. Ryan, Jack kaya't adadaulan ti pamilya mi di Pilipinas. Isong agkidawak iti pamakawan. No nagayatak man kan ka. Ryan, Kaya't ka makasarita iti nalapat ita. Kabaalam ka din nga iyawid iti Pilipinas ti anak ta. Kat taripatuan. Iti kasta reaksyon mo. Amoklatan. Sinagana akong dayta. Isong harod akit daw kita ti pamalubos mo. Nga iti pa naglepas ti kontratak ditoy. Kan pa naghawid ko di Pilipinas. Ikuyog ko ni baby. Anya, Ryan, Kasi tinakon Wendy. Saan ko akayat ang madadaal di pamilya mi di Pilipinas? Gapo iti panaginayat ta. Medyo mabayag pa isan to aglepas ti kontratam ditoy. Idinto ta siya. Dandanin. Kasi tinakon. Kidawag ti pamalubos mo nga ihawid ko ni baby. Tapno mataripatok. Pangasim ko matapalubusan na kami. Marik na ka napudno ayan-ayat itinagbaitan ta. Ngam komplikado ka po iti sitwasyon mo. Naibagam kanyak ti kasasad ti asawam iti Pilipinas. Kat sigurado ang masakitan day iti husto. No maamuan na ti pan na kailawan mo ditoy. Iso apang asim, Wendy. Ipaay mo ko mati pamalubos mo nga iyawid ko ni baby. Pugsatin tan tinabukol ang relasyon ta. Anya, ngam ti anak ko. Kasanun ti anak ta. Di nagtunamam mo ni baby. Saan ko baybayan ni baby? Kat saan kung tungay paidam kan ka?
Nga masapol nagbalin ka man nakaawat gapo iti sitwasyon. Di kag danag, Wendy. Dumteng tulat at umno a panawin ni agamam mo kayo alwa. Ngapno ita. Masapol nagsakripisyo tang nagpadpada. Tapno agtalinaed anatalina ita. Sapay na kumatabawatam. Wendy. Oh, makalawas laengen ket agawid kan ije Pilipinas. Ngem apay analiday ka, Wendy. Manang Puring, Pampanunutem ka di darayan ken ti anak yu. Responsable ni Ryan, Wendy. Di na baybayan ti anak yu. Kailiw ko ti anak ko, Manang Puring. Kailiw ko amara ko. Kailiw ko nga aywanan. Wendy, amo ka basol tinagbalin na relasyon mi ka ni Ryan. Aklo na ka pinanunod ko ini damo. Asa na rumbang agbyag ti anak mi. Marik na kita kailiw ko ti anak ko, Manang Puring. Kailiw ko ti anak ko. Nakiro tinagbali na pakasaritaan niyo ka ni Ryan ditoy. Ngamsikan na mismo tinagkuna. Asakbay ang nagawin ije Pilipinas na Ryan ken ti anak yu. Ingkarina ken ka adi na ipaidam ti anak yu. Sana laeng akayat a mariribok tinatal na abiyag yu ije Pilipinas. Amamok ni Ryan. Mapagtalkan ken responsable dayjay. Iso anoan niya ti imbagana. Mamati akatungpalan na. Tinapatag ita. Ag-focus ka para iti pagsayaatam. Ken ti pamilyam ije Pilipinas. Kat agsagana ka para iti umadanin a panagawid mo. Anak, makabulanan manipot simmangput ka. Ang nakalidlid ay kalata. Apay ngay? Tatang. Nay, Wendy, anak. Apay ngay ngagsangit kamutan. Ada ka di parikot mo. Awan ti parikot ko, tatang. Ngama, aday mempanag. Ha? Anya day ta, Wendy. Ibagam kanyak, anak. Bareng numatulungan ka. Anak ko, imarakop ka mo tayo. Ibagam no anya ti mapaspasamak, bareng no adda maitulong ko. Alan, anak ko. Dadadag sa nabasol ko, tatang. Anya day ta, Wendy. Ibagam kanyak, anak ko. Anya kay ti basol mo? Wendy, anak, ibagam kanyak no anya dayta. Sana rumbong asulsulwom no anyaman dayta. Ibagam, tabareng matulungan ka, anak ko.
You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Impudnok iti amak ti amin manang Emi. Iti damo, nadlaw ko nga adapan ni dir na kanyak. Ngam nalabit agapu iti asin na iti langak. Gapu iti impudnok kankwana, inandi ngay nak. Kayat na nga ipudnok iti asawak ti amin. Ngam nakisarita akan kwa na asaan laengan. Taamangan no adakit di pa'y nakarkaro ang mapasamak iti asawak. Idiada na awat ko nga impormasyon ken ni Manang Puring nga adda ditoy Kingdom of Saudi Arabia ni Ryan. Kinasaritak ni Tatang nga umayak ditoy. Ngam aging gayta ang makatawan laengan kat aglepasan ti kontratak, jak payla nakita ni Ryan. Tasigun ken ni Manang Puring, di na ammo no anya ti eksakto nga ayan ni Ryan ditoy. No pay kasta, mangnamnama akmanang, adumteng to ti kanito nga agkurus manan ti dalan mi ken ni Ryan. Saan atap no agbasolak manan iti asawak, no diket para iti impas ngay ko, abo nga tinaminsan apan nakailawan ko, gapo ken ni ayat. Daytoy ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Wendy. Umunay ti amin pagayam a Wendy, agyamanak iti panangitalak mo kada kami, iti sensitibo a pakasaritaam. Di kaagdanag, takas iti kiddaw mo, nabaliwan amin anagan nga inlanad mo iti surat mo. Naangaw ni gasat kunada nga ruden. Tadumteng dagiti pagteng ano panunuten, kat imposible a mapasamak, nga mapasamak matgayam. Itibiyang mo pagayam ko, kayat ko nga ibaga nga amin abanag, kat addaumno apanawan na. No di mo man masarakan ni Ryan ita, nalabit asaan pa'y nga umno apanawan, nga mamati ak adumteng lata ti panawan, nga agkurus manan ti dalan nyo, kat makita kan maamamum to ti anak mo. Di ka nga rod umibat iti namarswa, kat kanayon ka nga agkararag para iti dayta apanggap mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kada